Aslan kediye sormuş. Neden bu ormandasın? Burası çok tehlikeli. Kedi sormuş. Ben buraya dostum fındığı kurtarmaya geldim demiş kedi. Aslan da demiş tamam. Hikaye burada bitti. Nereden sıçmadın değil mi? Kırmızı penguen. Oh hepiniz yol açın yol açın. Şu ne lan? Kakan mı? Kim sıçtı oraya? Ha? Özür dilerim ben sıçtım. Sen mi sıçtın kırmızı penguen? Evet. Hem de kakası. Hem de kakası çok güzeller. Tamam bir. Olmaz inşallah değil mi? Bakalım. Vallahi gözlerim. Hadi yapma dostum. Yapma öyle. Yapma. Yapma. Herkes bir saldırma bize. Neden beni tek kovalıyorsunuz, bunları yemiyorsunuz? Biraz diğerlerini de yiyin. Yine bana gelme. Evet ya Simmigan. Şimdi git. Koş git. Koş git. Al. Şu an sıra sende. Seriye git. Buradan gidiyoruz artık. Tamam mı? Tamam. Ama dur bakacağım. Mengeneyi kim yedi? Kale kim yedi? Kırmızı penguen gitti. Mengeneyi yedi sonra gitti. Sıçtı. Sıraya mı sıçtı? Mengeneyi. Kırmızı penguen bir baksana buraya. Oh, kapıyı aç. Açma. Açma. Ne oldu? Ne oldu? Yerden sıçma. Mengeneyi mi yedin sen? Evet. Hem de tadı çok güzeldi. Dünyanın en tadıydı. Allah senin belanı versin. Kırmızı penguen. Neyse. İyi ki de yemekleri yememiş. Amin. Bu neymiş? Seni görüyorum Kemal güvercin yeter. Tövbe estağfurullah. Ben inanmam buna. Binemiz. Hemen gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu askere ne olmuş? Ölmüş. Nasıl gideceğiz? Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Hop buraya tutun. Selam Kemal güvercin ya da seni öldürmeye geldim. Asıl ben seni öldüreceğim yararım. Sen o zaman ölmemiş miydin ha? Laseydi. Tabandan kafası çıktı. Çok üzüldüm sana. Neyse. Hadi mengeneyi alalım. Çıkacağız buradan. Yes. Ya çıkamıyorum ki ben buradan. Mayın harlasın. Bir adam. Da biraz ağırlık çektim.
yerden taşıdığımda hiç öyle değildi. Kafam gitti. Çok ağır. Yaşamayacağım. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Peki gölge. Ta. Ne diyorsun oğlum? Sen de mi dövdün ha? Senin kafanı kıracağım. Artık ağır değil. Yaşayabiliyorum. Oho, uçuyorum. Ya, ben güçlüyüm. Buradan kaçacağız. Şuna da bineceğim. Yeter. Hadi. Siz orada bekleyin. Ben nasıl çıkacağım? Hayır, ne oluyor? Ne oluyor lan? Oyundan attı beni. Uçuyorum. Ne oluyor lan? Ayağım yetti. Üstüne fırla. Ne bir şey? Hop. Balam. Neyse boşver. Gidiyoruz. Hadi ben yine taktım. Gir. Senin kafanla artık uğraşmayacağım. İstediğin yere sıç ben. Kel sene bin.